Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar usu gorí de hodún fuain. To hál sal biyagínor kéyal goillám de, tará bazar uwa fiçar entezarot asé. Kiyá manúic zará, zeba zará zulum goré, ítara zulumor rastattú firi ai no fare, zoto kraim goríbo gorók. To ek saide zulum gorér, arek said suf roiyé, nizam mari tikké arek saide gorér, e saide hóbor faiyé, o saide gorér, ítare gorér, uitare gorér. Tóile zaráre zulum gorér endilla, cót cót maincóre aró sur fuain ne. Tóile ek din de bade hótat goríyore cómosto manúic beggún neeli giyói. Neeli bade bazar uwa fiça di félaibo. Bazar uwa fiça ziba dibo, beci boyaboho óibo. Illa boyaboho bazar uwa fiça zin dibo, etún moidde onora millotoré duc di no faribár, zará aró usu goró. Te hálote dekí de onorár kualot bazar uwa fiça gurér, sottur face beci gurér onorár bazar uwa fiça, iba onorár kualot asé. Eçe hare hone ki di maribo hoódde zinis yián, etún moidde tuáñra thár faiba de, zettú dumdam foribo. To tuáñrar beca beci hóbora hóbor. Hurufot aiyér, hasot aiyér, to no hoir, no hoir de kiyólla biyagúnor hoidde tuáñra sobor goró goi. Zulumbaz ólore kissú hoi laf nái, íte zulum yíanor uore táibo, suk lal táibo. Tarfore neca faní háiya táibo, nomaz duar dara hásé nái, zulumbaz zun. Tará aró usur namor uore zana, muháiyam kemfot zulumbazi gorór. Ítare dóri laittór, ítare dóri maror, ítare guáñrai sór, tarfore ar ekzonor dhákottu ga guddai gorí añçi sór. Hé, lamba lamba ostoro balaiyó, aró suwala. Te ín biyagín hóbora hóbor, aga guru ujar gorí de. Muháiyam ki ehón netor zomana, social mediar zomana, ar ine fare manúic. Tóile zinis híinore gota háliya rati óite e foijjonto kéyal goillám. Eçe mazottu gúm no zai ni, nomaz dua asé, enten asé, e óite bafat asílam. To kúlasa notija failam de ekkán, aró usu goré de fuain unor kualor moidde bazar uwa fiça dahá zar, bazar uwa fiça. Ibare gonodulai hoó deri, gonodulai. Gonodulai ibar moidde manúic moille ar bisar nái. Deki bazar uwa fiçar moidde manúic uggúa mori giyé, ite ellati, uite ellati, ite gucá, uite gucá. Tóile zará aró usu gorór, tuáñrar kualot bazar uwa fiça uwa gurér, muháiyamot zun aró usu gorór. Aró usur namor uore gunda, gundami, mostani, itar gór haror, uitare ze maror, tarfor uitare ze laittór, dui zon fañs zon ói, ei, hút, háit, ei, kene de mariyum de, haçiyum de, façi feliyum de, enten gozin goróra. Tóile hálot híinore kéyal goillám de, tamam báiyaindóre hoóide tuáñra sobor goró. Ar bicéc gorí zará aró zulumor tuáñraó sobor goró. Tóile ehón soboror uggúa címa asé, címa íba zettó otikrom ói zaibou, étunor moidde bazar uwa fiça baári zaibi, bazar uwa fiçalla manúic redi ói zaibi. Zaré zulum goijjé, ítattú tinnúa gucthí asé, óro boro nanaró tin gucthí. Tin gucthír moidde nojowan ól asé, maiyafua ól asé, húa húi hone, hode falana, falana enimmá. Mecál, hone falana, hone falana, hone falana. E falana, falana nam zin bairor. Tóile aziya saide falana goijjé, o saide ódode falana iba, o saide falana iba, o saide aró usur fua iba, o saide aró usur fua iba. Tóile manúicor zette dil tito ói zaiboi, tohón manúic bazar uwa fiça dibolla redi ói zaibi. Aijja yián gorér, hailla yián gorér, fóoru yián gorér. Tóile aró usu goródde zun muháiyamot fuain asó, tuáñra redi táko de bazar uwa fiçalla. Kiyólla? Zonogonor bazar uwa fiça, bazar uwa fiçar moidde, uñra marar moidde manúic moille ibar ar bisar no fa. Tóile tuáñra bisarot no faiba de hálot ílla kiyá? Tuáñrar zulum askar zin címar baáre ói zargói. Beci címa longon gorí felor, otikrom gorí felor. Ze ekkán zulumor ekkán hód táke, behód gorí felor. Tóile ei mozlum zunore zulum gorór, une ek to zulum háiya manúic. Arkanottú aiccé, ar ek to tuáñrar zulumolla eçe muháiyamot tái no farer. Ítare dóri thiañ lor, uitar maáre mari felor, uitar boinore maáre mari felor, ziyore mari felor. Ín aigiyé hóbor biyagín list sóho social media gurer. Hone hotúnot hoóikka zor dhañi bañdí, hozon hozon añçor, hon hon kemfot ki gorór, ki no gorór. Zinis ín añára kéyal gorí sailam de, ar bicéc gorí añára kéyal goillám de, endilla ór ká. Tóile tuáñrattú rul tortib nái. Aró usu hoddúnottún. Nomaz dua nái, zikir askar nái, telawote Kuran nái, Allar hóuf nái, Allar dhor nái. Tóile ehón notijat foóñsi añára onora. Ki óibo? Aró usur hálot. Aró usu goródde fuain un, unolla bazar uwa fiça entezar goródde ziniscán esposto dahá zar bazar uwa fiça. Tóile gonodulai ziba hoó, gonodulai. Ortát zefa telati, zefa tegul, kilguci, ze ziyán fai yían loi sesa. Kiyó illoi sesibo, kiyó dol ói, kiyó dhamal ói. Hálot ílla dahá zadde, ílla de kiyá, gobecónar ziníc yían dóra harar. Kiyá? Tuáñra zulum gorór. Tóile zaré zulum gorór, zaráre zulum gorór, ítarattú tinnúa gucthí táke. Ítarar fuó kiyá, maiyafua kiyá, morotfua. Maiyafua uggúa zulum goijjó, íbattúno tin gucthí. Furuc fua uggúa zulum goijjó, ítattúno tin gucthí. Mouto bái, hálato bái, futo bái, zeçáto bái, nizor bái, afon bái, durór bái, bondú, ene tene. Endilla endilla ziíne foijjonto tuáñra zulum asgaror micón zibá muháiyama cúru goijjó ARSOr namor uore, tóile ziníc yían buzí faridde ze tuáñralla bazar gua fiça entezar gorér kissúdin fore. Kiyá? Ói tuáñra zulumor bodola. Ítare goijjó, íte redi, ítare goijjó, íte redi. Zaráre zaráre zulum goijjó, beggún redi ótto manúic. Ún tuñí redi goróddiya, bazar gua fiça háibolla. Tóile endilla bazar gua fiçalla tuáñra redi táko ARSO wala. De bade fura social media gorom ói giyé gorí. Hóde ó mare hóde eduggu maincé dóri ítara engori fitte. E tunot furoinna de, fet furoinna de, video conference goróinna, anari kissú baire zaiboi ni hono yíano sinta gorir. Te iín tuáñrar kormor fol faiba, hamor folafol redi ói zargói. Tóile bazar gua fiça iín tinolla tuáñra táko na sai afatote. Ar social mediat ittar nam dóri yó no hoiyum, kiyá nam dóri hoilé ekkán bezal asé. Tuáñra bazar gua fiça hái zotte mori zaiba goi, e tunor moidde hóde ítara sikkiraiye diye, haron añára to honikelle relation no rakí. Añára social mediat millotolla bafa sinta gorí, buzafora gorí, tuáñra bura solor de inore añára zanai di ze tuáñra bura solor, háraf solor, inor notija endilla óibo, yían hoi di diba. Acá gorí buzí faijjó. Etolla ARSO tarso zará gorór, failla ahéri touba gorí bála ó, no faródde surotor uore entezarot ták, ziín duc gorór, íinolla manúic redi ói zargói. Zaré marór, zaré haçor, ítar tin gucthí redi. Tóile ítar uore boro nanaró nojuwan ól asé, mouto bái, hálato bái, zeçáto bái, futo bái, sato bái, bondú, dustó. Ki daktor, ki doktor, ki awam. Moidanot no golos, zominot no golos, beggún asamir hátarot. Zodi yián óito, obas daktor ni, sóbore dahá zadde, Allahu Akbar, bura hále lari dóri dóri moidanot áñçedde, Allah! Fal maijjil manúic beggún. Lain dóijjil. Ziníccán zodi, ei beça, lidargiri gore de, maincé follow hare gore, hotá barbar huá gi. Awame hare follow gore, daktorore, doktorore, alemore, muháddesore, muftire. Cíkkito farson dui zat. Cahe asmani elóm, cahe duniyabi elóm, dui zatore zatiye follow gore. Zodi ere kissá kahani cíka, mastoijja esarittu morotfuain, horim balikka, horim balikka morotfuain, esarittu horim balikka, horim balikka maiyafuain. Ere zodi kissá cíka bidecót, hosara, í babar touba goijjí bar kissú no, touba goijjí hoile matát tufi tafi diye, ere ba, foroinna fuaindore kissú frais merais der, der durer, hoile umi imandar, umutte ki endang hor, onorar muntu nuwa beci dui abar aiccó, hono osubida nai. Ere zin India bidecór moidde indin gorera, nosol ba nosol, beggún ham íbar lami giyé de. Beggún ham íbar lami giyé de. Beggún asami. Beggún asami. Azi saf. Tuwaf gorer. Tuwaf gorer. Modina Corif hañder. Sogor faní felar. Rosul sallamor roza ataharor muntu zaiyóre hañder de. Moidanot zoinna no, itiyot mukhles. Nizore nize mukhles buijje diya. Ite towaf gorer, Kabatullar gilaf dóri towaf sofa gorer. Mukhles buijje diya. Moidanottú dure. Ite hazi, ite gazi. Iba moloi, iba YS. Iba doktor, iba falana mosjidor khotib. Makka Modinat táke de, Arkani Rohingya. Nafsa fuza, biyagun asami listit. Ere zedún Rohingya, zedún bibinno decor moidde fode fode boi táikos. Zodi Arkanot golti, Matsuna zodi Arkanot golti, tali tuli no maijjó, tali maribolla hoidde no, kanot golaibolla hoidde. Iya ere guzore, ho, mara hodo WhatsApp-ot guzorte tumi moidanot goilloi. Tolla tuáñrare barbar dhak maridde, bazi ól, kafel ói, sob bondi ói, zun lidargiri goror, activist giri goror, moidanot golti, moidanot golti, moidanot golti. Añí no zaile zañça zuta maris. Añí no zaile zañça zuta maris. E hotá buijjós? Beggún ai. Añío asami, turó asami. Asamir hátarot no táitam hoidde, añára tura beggún asamir hátarot no táitam. Añára tuáñra asamir hátarot no táitam. Ezzonor gálai di arezzon fissá no fottí. Ege zañára onora hétab goridde, folana munafek, folana munafek, ite beiman, ite kuni, ite en, beggún nofso huza, beggún siting. Kiyá? Itare dahái diyos diya, ol uggúa dahái diyos, baki sairgúa torikka hétab gorer, tuiyó siting. Uitare dahái diyos de uggúa hétab goijjos, ito siting. Ito moidanot no zar, tuiyó no zos. Afosot hora hori social mediat, gal maramari afosot, holom dóra dóri, daktorgiri, doktorgiri, lidargiri, worldor bazarot duñra duri. Beggún siting asamir hátarot. Beggún siting asamir listit. Mat, Háraitta ól. E háraitta dhaktor, háraitta mastor, háraitta mulla, háraitta muhaddes, háraitta mufti, háraitta nojowan, ei háraitta ektivist, háraitta siyasotdan. Ei, matsó na? Beggún háraitta no tura? Fura duniyait tura háraitta hísabe sine de, háraitta, Rohingya háraitta, Arkani háraitta, siting. Siting, duhabas. Héen hoiyé, zomin nái. No golos, no golibi yó. Ze ziyót asós, organization aibá goittá, tottú fuain cíker de. Ítara dhaktor sáb, tará boiçók, añárattú uggúa boiya foribó, ítara uggúa boiya. E boiçók uggúa cíkaiyós. President giri gora cíkaiyós. Namiri, nam matro, nofsó fuza, nofsór bij maijjós. Toré tui president no hoiyós, tai zulaiyós, Ingrizi maijjós, Arobi lekcar diyós, muhaddis giri goijjós, nofsó fuza goijjós. Toré tui halakir fotot dháillós. Ei, toré tui halakir fotot dháillós. Zominot aslaha loi no golos, Mog bagi dec dohól goijjé. Añárattú yad asé, 100, 250, 100, 250 no, cúdu 250, 250 organization sain diyóre hoiddé Mog bagittú añáráre hók diya foribó. Kiyá tui funda fuare ceñçor bal foijjé, ítarattú hók dibolla? Ei funda fua maiyó mazzak, toré ki ceñçor hók? Tui góttu no nelos. Uite deccán loiyé mari mori. Toré bóle hók dito, ceñç dibo toré. Mogor ahaitta ceñçi ba toré, tura zun 250 organization zun hók dabi goijjós, Mogor ahaitta ceñçi ba toré galot golai zon accíl. Alar fua há.